こんにちは。今回はお知らせです。2月20日、ソースネクスト様主催、オンラインセミナーにて、私、早見大成がお話しさせていただきます。一挙 EC やインバウンド対応に携わる方必見の、内容になっておりますので、ぜひご視聴ください。Hello. This time I have an announcement. On February 20th, I will be speaking at an online seminar hosted by SourceNext. The content is a must-see for those involved in e-commerce and inbound business, so please be sure to watch. 你好，这次是个同志。2月20日有 SourceNext 主办的在线研讨会上，我苏水将会进行演讲。这是一个非常重要的内容，特别适合从事电子商务和入境服务的人士，所以请务必观看